Pou èt in bon filé, i fo ke li néna 12 mèt. É la, sé 10 mèt. 10 mèt lé otorizé. É si nou tart osi, lé marké si lo papié. Papié de konform. Kosa ou fé avèk lé zégwi la ? Bin, lé zégwi, mi fofil, si néna dé may kasé, mi pran ali, mi ramas. Voilà. Pou pa lo kapisin i pas dan lo trou. É si in gran trou, si néna troi, i pé pas troi, kat kapisin dedan, alé. Voilà. A lépok la, lavé demoun spésial té fé tramay, in ? Pa tout té gingn fé. La, lété pa tout. Pétèt lavé kat ou sink pèrsone té gingn fé, lavé mon tonton, lavé son papa. Bin, li té fé sa, li té masé atèr, trikoté, pou arivé, pou fé, pou rasanm tout avèk. I sava omoin 4, 5, 6 moi mèm, avan de gingn in gran tramay. É mi té oi té pran fil konmsa, in fil d'Alzas. Oué, sa i apèl fil d'Alzas. Fil d'Alzas blé mèm, mé té fé sa. Mé la, défoi, néna lo blan osi. Dizon, moin lavé apépré 7 an, 8 an, pa plis. Sété in bon souvenir pou moin, mi té oi ma sèr trikoté èk mon frèr. Parske navé mon dé frèr, ma sèr, mon papa, navé plizièr pèrsone, i fé pou rasanm sa. In moun tousèl, i gingn pa. I ariv pa, i ariv pa. Fo bokou. É ou lavé anvi de fé ? Mé oui, ma anvi de fé sa, ou lé pti, ou gingn pa fé sa, ou. La rès dan la tèt. La rès, la anrozistré dan la mémoir. Sa té pa kapab fabrik lo tramay, bin, li té pran roulo. Mèm ke sa lavé lézot tramay, mé dan lo fé, té roulo, té dépanaz. Té sava, i ras in pé liann, oué, liann si pié tamarin, partou. É apré, i ral, i amenn si la plaz. I pran pat a diran, i mèt la, apré, i anroul èk lo liann pou pésé. Koméla i fé a la masine. Lé pa parèy ? Non. Lot foi, kan i sava troizièm az, i mont anou la masine, koman i fé. Na pi tradision. Na pi tradision. Na pi, na pi. Tradision, kan té fé a la min, pou ton ti tramay, i rasanm tout, tout lo moun i port shakinn son ti morso, i rasanm, i fé in tramay. Zot i gard bon souvenir de sèt épok. Oui, voilà, voilà. Konm di lo kont, sa la anrozistré. Nou néna in bann i pas la. Lo zour nou la pèrd sa, vien èk Zélimèr. Ah oui. Ah oui. Tout sa lé rasanblé dan la tèt. Oué.